Txeeb niam nkawd txawm mus teb rov qab los. Nkawd txawm los mus txog rau tom ib ncua kev tom no. Nyob rau ncua kev no tsuas yog hav zoov ntsuab xwb xiab xwb. Ces thaum uas nkawd rov qab los mus txog rau ntawm ncua kev ntawm no, txawm hnov ib lub suab me nyuam mos liab quaj rau nram qab kev tuaj. Yog li ntawd ces Nuj Keeb niam thiaj li tau hais rau Nuj Keeb hais tias kom Nuj Keeb nyob ntawm no tos, es Nuj Keeb niam yuav mus xauj seb lub suab ntawd quaj qhov twg tuaj, seb yog leej twg tus me nyuam ua cas ho lam tuaj nyob rau tom hav zoov tom no. Thaum ntawd Nuj Keeb kuj tseem yuav cheem Nuj Keeb niam xwb, ces Nuj Keeb niam nws maj dhau heev lawm, nws thiaj li ncaj qha mus rau nram qab ke uas yog yuav mus nrhiav seb tus me nyuam ntawd nyob rau qhov twg. Nuj Keeb niam nws ke mus thiab ke mloog lub suab ntawd quaj, nws mus raws lub suab ntawd, yog li ntawd nws thiaj li tau mus txog rau tom ib lub hauv paus ntoo, ces Nuj Keeb niam txawm pom ib tug me nyuam khwv ntaub dawb pw rau tom lub hauv paus ntoo tod. Ces Nuj Keeb niam thiaj li tau khiav nrawm nroos khiav mus khaws nkaus tus me nyuam ntawd coj los.